Genteh in, pangsetna chung, mitsetna chung hijongle, eipuikhom uva, eikaikhom uva, Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chule ani channa, ngailut umtah, itupau, inaopau, isopipau, iboipau, kei dinga jong kanaopa, Seigunlal Misao Vin. Nisim 25 nikho, melsetah a, mihem in atoh dinga jong deium lou tah, igalmi in atoh dinga jong deium lou tah, tohset, hamset, vangset atohna chunga, tuni chan geiya, tuni hapta khat val jouva hung kisalem jing u le naote ho, sopi u le naote ho jouse, hiche naopau kithana chunga amopo dinga Motbung khosunga jaumtah inpipu le atohkhompi ho, Kangpokpi District sunga CSO ho, Thadou nam sunga kiloikhomna hoa kona kisemdoh hiche Joint Action Committee minin, vangsetna chung hijongle, nachung cheh uva, in chan geiya eihin dinpi ho chunga kipa thu kahin sei e. Tunin, Motbung Pastor pa hin tohkhompi ho, chule hahsa kivaihomna inpipu tohkhompi ho, lhang le mol sunga alam lama lamkai ho, tahsa lam hile lhagao lam hile eilamkai ho, chule eingailu uva tunia inaopau chunga lungdamsa kilhahdoh nikho a hung ho jouse jong Joint Action Committee, JAC mina konin kangailutnau chibai kahin bol uve. Apat ding dan jong umpon, achai ding dan jong um theipon. Nisim 25 nilhah a kipat iboi u tuchan geiya hi, in muna taona mang thei imang un, alei laiya lhai thei ilhai un, athu a sei thei isei un, moh muna alunghempi thei ilunghempi uvin, in muna adeh a anu le apa deh deh dingin ana in, hiche ho tuni chan geiya anu apa jong lhakang louva hin jena hin sasa ho jouse chunga jong kipa thu chul theilou in kahin phong in ahi. Tuchung inaopau case ahin mi tamtah ilung u adong in, keiho jong kalung u adong in. Hijeh chun Manipur Police ho, adeh a Kangpokpi District Police ho, nasatah in eikipeisah uvin, amahon ahin boipi uvin, CM a jong akisei jin, adeh deh a tunia lamkai ho, Thadou Inpi ahin, Inpipu ahin, TSA ahin, TYA ahin, TWA ahin, chule KSO, Kuki Inpi kiti ho, organization, chule khosunga youth club ho ahin, village authority ho ahin, no kitan ino uvin, ha no ino uvin. Khatvei cha jong compromise kibol khalou ahi, hiche thu ahi. Tunin chengtah kasei nom in. Ni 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 thum sunga matdoh ding ti hin pla tohgon aumin, hiche dungjui chun ahung che in, ahile, akah lah khat ahin government toh hin kihouna kinei jin. Kihouna kisem jou ahin, akaneh beh khat NRFM kiti thingnoi mi khat ahung kiphong tan, mipi lunghanna sosang tan kahethem soh kei uve. Hiche nilhah chu Motbung Bazar a jong kiphin inei un, Inpipu in jong kiphin inei uvin. Hiche ho chu thu tam sei tapong ting, ajeh chu adang jouse chu thusim sei soh kei tai e. Ikiphin nau aga kitang ting, chule in muna ho, jingkah nilhah a taona mang ho jal in, Government toh CM table hin thum vei akikihouvin. Thum vei kihouna kichai jouvin government in adeh in hapta khat val akivet jouva hin Manipur State Police ho chunga hin athukhol nau hi dei aumlou jeh chun, ilamkai ho, inganse ho, JAC lamkai ho ahin, adang dang, namsunga lamkai ho ahin, jani nilhah in CM pa masanga hiche case hi, jan le lamkai jong thilsoh thei ahitah jeh in, NIA in eipeh doh peh tauvin tia lamkai hon temna anei dungjui uva CM pan einoh peh u ahitai. Tua vang hi lang neina si neina umlou, NIA kiti ho, hiche inaopau thu a khol diu, thu hi akhol diu, mi that mi man ho hi nom kisel jou inte kitiu ahi, tua hi kisel jou lou diu ahitai. Kikhol doh teitei diu ahitai. Hiche NIA ho hi, amaho ahung teng le hin, phaten tosotna ipeh diu, tosotna lhingset ipeh uva, atia, hiche khol, ihon kithopi peh uva le kithopi diu umlou ding ahi. Hijeh chun, hiche teng phat jong le chun NIA ho jong tosotna inei jing diu. Chule adia lamkai ho, tuni Thadou Inpi President pa Houlim in adang dang ho jong, TSA Secretary General pa jong hung lhung uva le ahitan. Government toh kinoptona li akinei. Hiche ho toh, hiche ho hi JAC in ahilouleh haosa upan amo bol bol ahipon. Insung mi akap amaute dinmun kive a, amaho ngaichat, amaho lunggel ho hi kila khom ahibouve tuni, ti hi tuni kichen tah kasei nom in ahi. JAC in decision achamin ala khapon, haosa upa ho toh decision kila, hiche dungjuia chu government toh kinoptona li kinei ahi. Hiche ho jouse hi tunin NIA kipedoh tan, tengle ex gratia kiti jong aumin, atengle anu apa, napon asoh kei uvin, ipon asoh kei uvin, apon alou ti umpoi. Hijeh a chu, hiche ho jouse insung mite ding gelna jal a, state kila ho ahilouleh natohbon kisem ho hi, hiche ho hi lekhan kijih nalai jongle, atah a imu theina diuva hi lamkai ho itosot seh u hilouva, taona hijongle pan ilah hu jom jing ding hi tunia JAC mina mipite ho, nam mite ho jouse, nu le pate ho jouse kahin tem u ahi. Janhi nilhah in jong state government in hiche case NIA a peh toh lhangin, inaopau lungdamsa hi tunin in muna kilhut thei u ahi. Chutilou hile kilhut thei lou lai diu ahi. Hiche ho jouse adia lamkai ho lungthim a thu hin sei, lamkai ho hin puihoi jing, Pathen chu thangvah dinga lom tah ahi, ti jong kasei doh nom in. Tunin naopa chungchang hi tuni kipa thusei ahilou jeh in, lunghem in ikap un, jing jongle hiche naopau thilsoh jouva kipatna tuni chan geiya eilhaipi ho, ilamkai ho hi, tu masang seh hilouva, tu maban ahung lhung ding phatna jong itosot jom jing ding hi katemnau ahi. Adeh in, tun kinoptona jong akinei in, kinoptona jong khatcha tahmel a kimilou lai ahin, ahung sona dinga hi mipite kilungkhat tah a ipan jing diu angai e, ti chu kahin sei nom in tin, chule Mok langa JAC akilhai jou jing pon, hijeng jongle ngailutna neitah chilanga ivuipiu adia, min insung kiloikhomna ho ahin, atengle KKL kiti ho, KSO kiti ho, amun ding, RIMS Mok langa kati hi, phat tina eiboipiu a, eisesahna chung uva jong kipa thu akiseijin, tunin amaho hung ham hung lou ham kahepon, jongle hichan a eingailu ho hi adia sumil thei ahipouve. Chule hiche inaopau hapta khat hung val tan, hiche sunga mit jong second khat jeng jong amit jong sing louva hung lhai ho jouse hi JAC adia insung miten jong akisumil pon, akigeldoh jing jenge ti jong chu kahin sei in tin, tuma bana itohna ding uva hin, hichan a kichai ahipon, NIA pehdoh a kichai ahipon, idei pen tah u chu ipi ham iti ahile, inaopau hin thu thutanna dihtah amu thei ding hi, lamkai ho ahi, amopo ho ahi, kiboipi toh lhon a, mipi ten jong taona puma, hiche a, hiche ho tabang a kimatdoh lou le, jing le thai teng le, nang insung, kei insung a soh thei thil ahi, ti a um ta ahi chu ahi. Hijeh chun tu chunga hi lamkai ho hin, phone dunga namu ho, ahilou le, ipi ham, ipi ipi tin nasemdoh ho, chomkhat cha tahsan hih uvin ti lungthim sel a Pathen mina kasei ngam ahi. Lamkai ho imacha compromise jong akibol pon, imacha jong. Hiche a, imu ji ho, phone dunga kisei ho khatcha tah umpoi e. Lungthim sel a, tu chunga hi kipang ahin. Boina jong akinei pon, hahsatna kithoh, gentheina jouse kithoh ho hi, inaopau ingailut jeh uva kipedoh ahi, ti hi tunin kasei nom in achainan, achaina pen in, insung mite ho, tunia ingailut bang u hin, khonung jongle anu apa, insung mi ho jouse, khonung jongle naopau, nge le ngailu jing jeng u hitin, chule, bung bana pan hinna ding ho dingin jong, taona pumin pan lou hite, ti chu achaina pen a JC na kahoulim nung hitante, kakipah e.